ka. Ay, sorry. Guys, nakaka-bad trip talaga yung Valorant. Ayoko na mag-Valorant for one day. Ano yung bisyong ayaw mo pero gusto mo? Huh? I can be killed first because I'm Sage. So wag na. Nakakasira ng araw. Huh? Okay. Okay ni Wilma. He gonna flash. Fucking shit! Di ba? Disimulo olvidando la pena la pie. Putang ina nyo. Ella baila como nunca. A lo juro y sin disim. ¡Diva! No. ¿Diva? Diva, por favor. Cabrones. Putang. Diva. My God. Kasi. Ay. Ay, Diva. Diva, por favor. I know what must be done. Diva! Fulfill our mission. Sorry, Ate Apple. Ang gulo ng aking aso. Ate Apple, rinig mo si Belle. Nagluluto siya ng dinakdakan. Hi, Bogarts. Pangit. Bangina mo. Diba, por favor. ¿Quieres bajar? Babay muna. Babay ka muna. Babay. Babay po. Babay po. Ay. Pa-shut up daw si Bogarts. Shut up kay Bogarts. Shut up sa'yo. Shut up sa'yo. Welcome, Bogarts. I got you, bro. Nice. Lakas ni... Anong malakas doon? Di mo ba kita? Bottom fragger ako. Gusto mo ng suntok. Bad trip lang ako, idol. I'm sorry. Palahi ang puta. Clutch or gay, bitch, obviously. Whoa. Sube la temperatura. Oh.
Sige, idol. Enjoy sa panonood. Kung ano man yan, nagalulu ka na.